Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Limbaran. Pada hari ini, Cikgu akan masuk ke tajuk yang akhir ya. Yaitu masih lagi di bawah standar pembelajaran 8.1.2, yaitu untuk bahagian 3. Kita akan bincangkan fungsi eksponen pada hari ini ya. So, standar pelajaran kita masih lagi yang sama seperti pembelajaran yang lepas, yaitu menyelesaikan masalah kehidupan sebenar melalui pemodelan matematik yang melibatkan fungsi eksponen. Dan mengkomunikasikan proses pemodelan matematik yang dilaksanakan lah. Baik, sekiranya Anda berasa bahwa video ini bermanfaat untuk kamu belajar, sila kongsikan dengan rekan-rekan yang lain supaya mereka pun akan mendapat manfaat yang sama. Jadi tanpa melengahkan masa, sila buka buku teks di muka surat 239. Baik, Cikgu harap kamu semua sudah pun bersedia. Mari kita perhatikan contoh soalan 4, di buku teks muka surat 239. Baik, faedah compound ialah faedah yang dihitung berdasarkan prinsipal asal dan juga faedah yang terkumpul daripada tempo penyimpanan sebelumnya. Pada awal suatu tahun, Encik Gomez menyimpan 20.000 dalam akaun simpanan yang memberikan faedah 4% setahun dan dikompaun setiap tahun. Jadi, terbitkan satu model matematik bagi jumlah simpanan Encik Gomez selepas 3 tahun penyimpanan. Dan selesaikan masalah ini melalui pemodelan matematik. Jadi, basically apa yang soalan minta kita ialah dia minta kita terbitkan satu model matematik, ataupun satu rumus matematik yang membolehkan kita mengira jumlah simpanan Encik Gomez selepas sekian tahun lah, termasuk dia punya faedah, yaitu 4% setahun. So kita mau terbitkan model matematik itu untuk bantu kita mengira lah. Baik. Seperti yang telah kamu ketahui, terdapat 6 proses lah yang kita kena lalui kan. Untuk menentukan bahawa model matematik yang kita akan terbitkan tu betul-betul boleh membantu kita untuk mengira kan. Jadi kita teruskan kepada proses yang pertama, juga harap kamu masih ingat, yaitu mengenal pasti dan mendefinisikan masalah. Baik, dalam proses ini seperti yang telah kamu pelajari, apa yang kita perlu nyatakan? Kita perlu nyatakan perkara yang perlu ataupun telah diketahui daripada soalan lah, untuk membentuk model kita. Dan di sini juga kita kena nyatakan permintaan soalan. Baik. Daripada soalan, kita tahu bahawa Encik Gomez diberikan faedah compound dengan pengkompaunan sekali setahun lah, ada dinyatakan di sini. So, ini adalah maklumat yang diperlukan untuk membantu kita membentuk model matematik tersebut. Apakah perkara yang kedua? Prinsipal Encik Gomez itu ialah 20.000. Ini juga dinyatakan. Kita tulis sahaja di ruangan jawapan lah. Dan apa lagi yang kita dapat tahu daripada soalan ini, yaitu kadar faedah tahunan dia adalah 4%. So, semua maklumat yang ada di sini ini, kita perlu nyatakan untuk membantu kita membina model matematik tersebut. Dan akhir sekali, selepas kita nyatakan semua perkara yang kita perlu tahu ini, kita akhiri dia dengan yang ini, permintaan soalan lah, yaitu apa permintaan soalan? Dia minta kita terbitkan satu model matematik bagi jumlah simpanan Encik Gomez pada akhir tahun ke T. Baik. So, ini adalah proses yang pertama. Baik. Untuk yang kedua, yaitu membuat andaian dan mengenal pasti pemboleh ubah. So, kamu masih ingat apa yang kita perlu nyatakan di sini? Kita perlu nyatakan perkara yang tidak boleh berubah kan? Yang tidak boleh berubah sehingga ianya menjejaskan kita punya dapatan kajian ataupun dapatan penyelidikan lah. Dan di sini juga kita perlu nyatakan pemboleh ubah yang terlibat daripada soalan. Dalam soalan ini ada dia bagi pemboleh ubah. Dan di sini juga ruang di mana kita boleh sebenarnya untuk memperkenalkan kita punya fungsi ataupun persamaan am lah. Baik. Jadi apakah perkara yang tidak boleh berubah di sini? Yang mana sekiranya ianya berubah, ianya akan menjejaskan kita punya penyelidikan ataupun kajian kita ataupun kiraan kita. Pertama sekali, andaikan Encik Gomez tidak mengeluarkan atau menambah wang simpanannya sepanjang tempo penyimpanannya. Dia tidak tambah dia punya duit lah, ataupun dia tidak keluarkan dia punya duit dalam tahun-tahun tertentu.
yaitu sekali sehari simpan dan duit itu akan disimpan sehingga ianya akan memperoleh faedah-faedah tertentu pada tahun tertentulah, dan dijumlahkan sehinggalah ya beliau ingin keluarkan duit itu dan berapakah ketika itu duit yang ada dalam simpanan beliau. Baik, yang kedua, pembeli ubah yang terlibat ialah prinsipal. Apakah pembeli ubah dia? Prinsipal, dia ada bagi, yaitu 20.000. RMP, ya, dan kadar faedah tahunan yaitu R ada dia bagi 400. Bilangan kali faedah di compound yaitu N, berapa kali dalam sekian tahun itu dia diberikan faedah compound. Faedah itu dikompaundkan, dan akhir sekali masa yaitu tahun. Semua ini ada dinyatakan dalam soalan. So kita perlu nyatakanlah di proses yang kedua ini, Dan di sini kita kena imbas semula lah apa yang telah dipelajari sewaktu tingkatan 3 dahulu ya. Melalui pengurusan keuangan itu kan. Dan cikgu ada ambil balik di sini yaitu apakah dia faedah compound. Nah, faedah compound ialah faedah yang dihitung berdasarkan prinsipal asal kita punya pokok lah. Kita punya pokok tuh, dan juga faedah yang terkumpul daripada tahun penyimpanan sebelumnya. Arti dia punya faedah ini diambil daripada tahun-tahun yang sebelumnya, dan pada tahun nanti kita akan lihatlah ya macam mana pengiraannya. Dan faedah compound berbeza daripada faedah mudah dari segi jumlah simpanan yang akan digunakan untuk penghitungan faedah. Dan di sini kita boleh nampaklah kita boleh sebenarnya membentuk satu persamaan yang mudah, untuk bantu kita ataupun untuk guide kita sehingga kita dapat membentuk model matematik ini. Yaitu kita tahu bahwa hasil simpanan itu kan sebenarnya adalah sama dengan prinsipal ditambah dengan faedah. Ini adalah persamaan yang mudah untuk memberikan kita satu panduan bagaimana membentuk model matematik itu nanti. Baik, kita teruskan dengan proses yang ketiga. Baik, dalam proses yang ketiga itu mengaplikasikan matematik untuk menyelesaikan masalah ya. Jadi kalau kamu masih ingat, sebenarnya di sinilah di mana kita gunakan nilai-nilai daripada soalan, untuk membuat pengiraan ataupun maklumat-maklumat daripada soalan untuk membuat pengiraan dengan menggunakan kita punya persamaan AM yang kita peroleh tadi, untuk supaya membantu kita membentuk model matematik inilah. Jadi memenangkan kita mau cari kita tahu bahwa hasil simpanan ini adalah sama dengan prinsipal ditambah dengan faedah, maka cikgu bentukkan jadwal inilah, dalam seperti yang dalam buku teks itulah. Kita perlu ada jadwal ini, kita perlu ada tahun sebab dalam soalan ini kita perlu libatkan tahun penyimpanannya, kemudian prinsipal, semua pembeli ubah lah, semua pembeli ubah yang telah kamu nyatakan di proses yang sebelumnya. Jadi di sini dalam jadwal ini kita coba kira dan akhirnya kita akan dapat hasil simpanan dia di sebelah kanan inilah ya. Baik, untuk tahun ini kita boleh letak sebarang tahun sebenarnya, tapi dalam buku teks di matematik itu dia letak tahun pertama, kedua, ketiga dan seterusnya sehingga 5 tahun kan. Sebenarnya kamu boleh buat sehingga 10 tahun untuk dapatkan data yang lebih banyak agar kamu punya model matematik itu yang diperoleh itu adalah lebih jitu lah. Baik, so kita letakkan ambillah 5 tahun penyimpanan oleh Inci Gomez ya. Baik, untuk tahun yang pertama. Tahun yang pertama, prinsipal yang Inci Gomez akan simpan duit dia itu kan dalam bank of course is 20,000 ataupun 20.000 lah. Jadi faedah yang akan diterima pada tahun pertama itu berapa? Berdasarkan kepada 400 kan. So yaitu kita ambil 20.000 darab dengan 400 ataupun 0,04. So tidak perlulah kita kira di sini sebab kita ingin membentuk model matematik dia. So kalau kita jumlahkan ataupun kita kira di sini ini yang tidak akan membantu sangat untuk kita membentuk model itu nanti. So, untuk dapatkan prinsipal ditambah dengan faedah pula di sini, yaitu kita hanya perlu tambahkan prinsipal dengan faedah yang diterima lah. Kalau kita tambahkan kedua-dua ini, maka kita akan memperolehi ini dia. So kalau kamu dapat lihat 20.000, dapat daripada prinsipal, 20.000 lagi yang di sini ini dapat daripada faedah yang diterima kan.
Oke, didarab dengan 0,04. Oke, so kita tambah kedua-dua ini dan kita tidak perlu dapatkan jawaban sebab kita kalau boleh kita coba dalam bentuk yang ringkas saja, paling ringkas. Oke, tidak perlu sehingga dapatkan jawaban untuk bantu kita membentuk model matematik. So itu adalah satu perkara yang kita kena ingat lah ya. Oke, tidak perlu dapatkan sehingga dapat jawaban itu. Oke, baik. Jadi apabila kita faktorkan 20 ini dibawakan keluar, kita akan dapat 20 didarab dengan 1 tambah 0,04 lah. Oke. Jadi di sini kita boleh, maka kita akan dapat hasil simpanan dia di sini adalah sama dengan 20.000 darab 1,04. Nampak 1 tambah dengan 0,04 ya. Kita akan dapat 1,04. Ini adalah tahun yang pertama. Oke. Baik, untuk tahun yang kedua, oke, kita ambil hasil simpanan daripada tahun yang pertama itu, oke, sebagai prinsipal ya. Oke, masih ingat tadi kan, kita Inci Gomez ini dia tidak boleh keluarkan duit ataupun tambahkan duit kan. Oke, so kita anggap hasil simpanan dia ada untuk tahun kedua ini adalah diambil daripada hasil simpanan tahun yang pertama. Oke. Prinsipal pada tahun kedua ini diambil daripada hasil simpanan tahun yang pertama. Dan kalau untuk tahun kedua ini kita darab sekali lagi dengan 0,4 kan. Oke. Untuk faedah dia dan kita akan dapat faedah dia lah. Alright. Dan untuk mendapatkan prinsipal tambah dengan faedah di sini kita tambah sahaja kedua-dua ini, kita akan memperolehi ini dia. Oke, sangat panjang pengiraan dia. So, seperti yang di atas tadi, tidak perlu kita dapatkan jawaban sebab kita punya fokus adalah untuk ringkaskan dia sahaja. Oke, seringkas-ringkasnya agar ataupun permudahkan dia agar kita yang akan membantu kita membentuk model matematik kita nantilah. Alright. So, apabila kita faktorkan dia, kita akan dapat seperti yang di bawah inilah, yaitu 20.000 darab 1,04. Oke, kemudian kita darabkan dengan 1 tambah 0,04. Tidak perlu, yang ini sebenarnya di belakang ini dia telah diringkaskan, dia akan jadi beginilah. Oke, dari mana kita dapat? Dari atas sini. Nampak? Oke, so yang belakang ini diringkaskan, dapat yang inilah. Oke, baik. Lepas itu kita akan dapat hasil simpanannya adalah sama dengan, kalau kita faktorkan 1,04 ini keluar, oke, maka di sini ada 1,04, ini pun 1,04, dia akan menjadi kuasa 2 lah kan. Maka sebab itu kita akan dapat 20.000 darab 1,04 kuasa 2. Oke, baik. Kita pergi kepada tahun yang ketiga, yang mana prinsipal dia kita ambil daripada hasil simpanan tahun kedua. Oke, so dia akan jadi beginilah. Untuk faedah yang diterima, prinsipal dia ini pada tahun ketiga kita darabkan dengan 0,04 yaitu kadar faedah tahunannya. Oke, dan untuk mendapatkan prinsipal ditambah dengan faedah pula, kita tambahkan sahajalah kedua-dua ini kan. Maka kita akan dapat begini. Oke, ya ini sebenarnya nampak rumit. Sebenarnya apa yang berlaku ialah dia hanya tambahkan dua-dua ini sahaja sehingga jadi beginilah. Oke, jadi untuk ringkaskan dia, kita akan dapat 20.000. Oke, 1,04 kuasa 2 didarab dengan 1 tambah 0,04. Oke, dan apabila kita ringkaskan ini bentuk dia lah ya. Dan di sini kalau kamu tengok 1,04 kuasa 2 didarab dengan 1,04 sebenarnya kalau kita jumlahkan ini. Jadi artinya di belakang sini ada 1,04 kuasa berapa? 3. Oke, sebab itu kita akan dapat inilah, yaitu 20.000 darab 1,04 kuasa 3. Begitu juga dengan yang seterusnya lah, yaitu pada tahun keempat dan tahun kelima. Kamu boleh coba kira sendirilah. Oke, baik. Jadi kalau kita dapat lihat di belakang ini merupakan pola hasil simpanan lah. Oke, oleh Inci Gomez pada 5 tahun yang pertama itu. Oke, ini adalah dia punya pola hasil simpanan ataupun taburan simpanannya. Baik, kita teruskan kepada yang keempat. Oke, Cigo ambil balik jadwal itu tadi. Oke, kalau kita perhatikan di sini ya. Oke, untuk proses yang keempat penyelesaiannya yaitu kita coba menentusahkan dan mentafsir penyelesaian dalam konteks masalah berkenaan. Jadi kalau kamu masih ingat, di sinilah kita akan memperoleh model matematik kita nanti. Hasil daripada dapatan proses sebelumnya lah.
Oke, yaitu kita punya jadwal ini. Oke, dan di sini juga kita akan menentusahkan sama ada model matematik itu boleh digunakan pakai ataupun tidak. Oke, baik. Coba kita lihat. Berdasarkan jadwal di atas, didapati bahwa setiap penghujung tahun, hasil simpanan Encik Gomez ini ialah suatu kuasa 1,04. Apa maksudnya? Oke, kita coba perhatikan yang di belakang ini. Oke, ini adalah hasil simpanan Encik Gomez lah. Dan kalau kamu perhatikan kuasa dia ya, oke, kuasa dia ini ialah dia sebenarnya seakan-akan 1,4 ini dikuasakan oleh suatu nilai lah. Oke, itu yang dia maksudkan suatu kuasa 1,04 didarabkan dengan prinsipal simpanan yaitu 20.000. Kan? Oke, itu yang dimaksudkan. Dan kuasa itu sepadan dengan bilangan tahun yang disimpan. Coba perhatikan kuasa yang ada di sini 1 sehingga 5 kan? Dan perhatikan pada tahun simpanan dia. Oke, dia sepadan. 1, 1, 2, 2, 3, 3, dan seterusnya. Sama. Oke, dia sepadan. Oke, jadi sebenarnya pola tersebut inilah ya dapat digeneralisasikan kepada suatu model matematik dengan menggunakan P untuk mewakili prinsipal. Oke, ini kita wakilkan dengan P. T ini untuk mewakili bilangan tahun ya di sini kan, dan R pula adalah untuk mewakili kadar faedah tahunan. Semua ini adalah pemboleh ubah yang telah kita nyatakan di processing kedua tadi ya. So kita kena libatkan semua itu bagi membantu kita membentuk model matematik kita. Semua pemboleh ubah yang telah disebutkan pada proses yang kedua tadi. Maka model matematik kita ialah kita ambil daripada hasil simpanan ini kan. Kita dapat rumuskan bahwa hasil simpanan yang di sini nih adalah sama dengan dia punya prinsipal 20.000 darab dengan 1,04 dan kuasa dengan T lah, yaitu tahun dia kan, tahun simpanan dia. Dan kalau kita gantikan dia punya 1,04 tuh nampak. Kalau kita pecahkan 1,04 ini kepada 1 tambah 0,04, maka di sini kita akan dapat lihat di mana ini nanti kita boleh gantikan dengan R, yaitu dia punya kadar faedah yang dikenakan, yang dikompon. Sebab itu kita pecahkan daripada 1,04 tadi, kalau kamu perhatikan, nah ini dia kan, 1,04 dan 20.000 ini adalah prinsipal, dan dia akan jadi beginilah. Baik. Seterusnya, apa yang kita kena buat? Kita hanya perlu gantikan 0,04 ini kepada R lah, sebab R itu adalah kadar faedah dia kan, dan dia merupakan pemboleh ubah yang kita perlu sertakan dalam model matematika di sini. So, gantikan R dengan 0,04, maka kita akan dapat hasil simpanan ini adalah sama dengan P darab 1 tambah R kuasa dengan T. Dan hasil simpanan ini kita gantikan dalam bentuk fungsi lah, yaitu E darab T. T ini mewakili tahun simpanan dia lah. Tahun keberapa. Ya, nanti kita boleh kasih isi untuk dapatkan lah. Yaitu sama dengan P darab 1 tambah R kuasa dengan T. Yaitu dengan keadaan di mana ET itu ialah jumlah simpanan pada tahun ke T ataupun sekian tahun lah yang kita mau cari nanti. Right? Kita teruskan kepada proses yang seterusnya. Untuk proses yang seterusnya, yang mana kita sudah perolehi model matematik kita tadi, sekarang kita coba untuk menentusahkan dan mentafsir penyelesaian dalam konteks masalah berkenan. Kita akan ambil model kita untuk menyelesaikan masalah yang telah diberikan dalam soalan ini. Jadi, ini adalah model matematik kita. Dan model matematik ini merupakan suatu fungsi eksponen yang membolehkan kita menghitung hasil simpanan jika faedah dikompaunkan setahun sekali untuk T tahun. Ingat ya, setahun sekali ada dinyatakan dalam soalan. Jadi masih ingat lagi apakah fungsi eksponen? Kenapa dia beritahu ini merupakan suatu fungsi eksponen? Kalau kamu masih ingat di pembelajaran yang lalu juga ada terangkan di sinilah. Ini adalah fungsi eksponen kan? Yang mana kalau kamu tengok persamaan AM dia, ya, dia punya X itu berada di kedudukan kuasa kan, di kedudukan di sinilah. So contoh juga ada bagi juga tahu jelaskan contoh dia, yaitu untuk fungsi eksponen ini adalah contoh persamaan dia lah, Y sama dengan 2 kuasa
X. So, perhatikan di sini dia punya kuasa. Oke, sepadannya. So, ini merupakan suatu, jelas sekali merupakan suatu fungsi eksponen. Oke, baik. Jadi, apa yang kita coba buat? Oke, di sini juga kita coba tunjukkan ya, kita punya graf, kan? Oke, jadi di sini, oke, coba ambil balik model matematik kita. Oke, katakan, oke, pada tahun pertama, sekarang kita mau coba tentu sahkan, betulkah tidak kita punya model matematik ini ya. Oke, pada tahun kosong, arti dia ketika tahun baru Encik Gomez simpan duit dalam bank. Oke, maka apabila kita letakkan tahun T sama dengan kosong ke dalam model matematik ini, P kita gantikan dengan 20.000, R kita ganti dengan kadar faedah, dan T kecil ini, of course, kita ganti dengan kosong lah kan. Maka kita akan dapat 20.000, yaitu pada tahun kosong, tahun dia menyimpan. Baru saya simpan, so tidak ada pertambahan, sudah tentu. Oke, pada jumlah simpanannya. Kemudian 10 tahun. Kalau kita letak 10 tahun, oke, kita akan dapat jumlah simpanan Encik Gomez ketika itu adalah Rp29.604 89 sen. Oke, baik. Kemudian kita coba simpan lagi pada 20 tahun Encik Gomez simpan duit dia. Oke, berapa sudah dia punya jumlah? 43.822,66. Oke, dan 30 tahun jumlah dia sudah menjadi 64.867,95 sudah. Dan akhir sekali kita letak 40 tahun. Oke, jadi ini adalah jumlah simpanan dia selepas letak 40 tahun. Oke, jadi tidak heran, memang tidak mustahil. Mungkin Encik Gomez masa itu umur dia 20 tahun, dia ingin simpan 40 tahun. Jadi umur dia 60 tahun, nah ini sudah duitnya yang disimpan dia. Pada asalnya 20.000, dia sudah menjadi 96.000 lebih. Oke, so apabila kita ambil yang ini, kalau kamu tengok graf eksponen ini kan, dia dalam bentuk meningkat secara mendadak ataupun menurun secara mendadak kan. Kalau kita plotkan suatu graf, yaitu hasil simpanan melawan dengan massa, inilah yang kita akan perolehi, yaitu suatu fungsi eksponen, graf fungsi eksponen. Nampak? Oke, so dari graf ini sebenarnya kita boleh tentukan juga untuk menentukan kesahan dia lah. Oke, kalau kita mau tahu contoh dia pada tahun ke-15. Oke, berapakah simpanan Encik Gomez? Jadi kita akan lakarkan daripada 15 di sini. Oke, naik. Kemudian kita lakarkan satu garis lurus. Kita akan memperolehi nilai berapakah simpanan Encik Gomez ketika pada tahun ke-15. Begitu juga dengan tahun ke-25 naik. Kemudian tengok di sini kita akan dapat tentukan berapa sudah jumlah simpanan Encik Gomez, termasuk dia punya faedah lah. So, graf fungsi eksponen ini diperolehi daripada model matematik yang kita telah terbitkan tadi, dan ini memang sah. Oke, baik. Seterusnya, graf di sebelah menunjukkan graf fungsi eksponen AT sama dengan 20.000 darab 1,04 kuasa T. Yang mana graf hasil simpanan selepas T tahun menunjukkan suatu pertumbuhan eksponen apabila masa T bertambah. Ini pertumbuhan eksponennya. Nampak? Peningkatan secara mendadak. Alright. Baik. Setelah berjaya menentusahkan kita punya kita punya model matematik dan berjaya sudah kita mentafsir penyelesaian konteks masalah ya kan. Sebab kita boleh sudah berdasarkan kepada graf ini kita boleh sudah terbitkan tidak kisahlah jumlah simpanan pada tahun ke berapa, kita boleh tentukan sudah melalui model matematik yang telah kita peroleh ini. Jadi dengan itu kita akan teruskan kepada proses yang seterusnya, yaitu kita coba mencari kelemahan kita di bawah proses memurnikan model matematik dan kita coba perbaiki. Baik. Kita tahu bahwa model matematik ini, jangan lupa daripada soalan tadi kan, yang kita peroleh ini merupakan pengiraan untuk faedah kompaun dengan kekerapan perkompaunan sekali setahun. Baik, dalam situasi sebenarnya di mana-mana bank di Malaysia ini pun, dia tidak semestinya sama lah. Lain bank mungkin lain demi cara pengiraan. So di situasi yang sebenar, faedah kompaun boleh dikompaunkan dengan lebih kerap ya. Yaitu setahun itu tidak semestinya sekali saja.
Misalnya setengah tahun sekali atau 3 bulan sekali dan sebagainya. Oke, so lain bank, lainlah dia punya penetapan faedah compound itu. Oke, cara dia. Oke, baik. Jadi sekarang masalah dia, kalau kita guna model matematik ini untuk menyelesaikan situasi ini, sudah tentu tidak dapat dilakukan. Sebab model matematik yang kita peroleh ini, ianya hanya sah untuk sekali dalam setahun sahaja kan. Kita punya pengiraan hasil simpanan Encik Gomez tu kan. Jadi untuk mengubah suai supaya yang boleh kita boleh kira dalam keadaan begini. Oke, dalam situasi lain ini apa yang perlu kita buat? Oke, coba kita perhatikan. Jika faedah dikompaunkan sebulan sekali, sudah tentu kadar faedah R ini kita bahagi antara 12 bulan sebab setahun itu ada 12 bulan kan. Jadi apa yang kita buat? Kadar dia ini R ini kita bahagi dengan 12 lah. Sebab yang ini kita kira R itu tadi adalah sekali sejak dalam setahun kan. Oke, so yang sebulan saya dalam setahun kan. Oke, so yang ini ada 12 bulan lah. So kita dengan menggantikan ataupun membahagikan R ini dengan 12, maka bolehlah kita kira nanti untuk setiap bulan. Dan pembeli ubahti pula ini kita darabkan dengan 12 sebab ini adalah bilangan kali dia kan. Yaitu faedah dihitung 12 kali dalam setahun. Oke, jadi T ini kita darabkan dengan 12 dan R ini kita bahagikan dengan 12 sebab ada 12 bulan dalam setahun. Maka model matematik ini akan berubah menjadi ini dia. Nampak? Oke. So, apabila kita ubah suai model matematik itu menjadi begini, maka ianya akan membantu kita menyelesaikan situasi sebenar, untuk pengiraan faedah compound yang boleh dikompaunkan itu dengan kerap lah. Dan kalau kita ringkaskan lagi balik, ianya akan menjadi N. N R bahagi dengan N, yaitu dan dikuasakan dengan 1 tambah R bahagi dengan N dan dikuasakan dengan NT sebab 12 itu tadi kan sama. Dan di mana faedah N ini adalah bilangan kali setahun jumlah uang yang disimpan itu di faedah dia itu dikompaunkan. Berapa kali setahun. Baik. Jadi inilah model yang telah dimurnikanlah untuk bantu kita menyelesaikan masalah situasi yang lain. Baik, kita teruskan. Selepas proses memurnikan model matematik, akhir sekali kita akan pergi kepada melaporkan dapatan. Dan dalam melaporkan dapatan, cikgu sudah tunjukkan kepada kamu sebenarnya sangat ringkas. Hanya perlu tulis laporan penuh dibuat berdasarkan kepada struktur rangka kerja pemodelan di atas. Yang ini wajib mau tulis ya. Baik. Itu sahaja penjelasan untuk contoh keempat ini. Keenam proses itu telah dijelaskan. Cikgu harap kamu boleh faham lah. Baik untuk pengukuhan kamu. Cikgu mau cadangkan kamu buat latihan di buku kerja lah. Yaitu di muka surat 129 soalan nomor 2. So basically yang ini juga melibatkan pengiraan dalam bentuk fungsi eksponen lah. Jadi kamu boleh coba. Dan kita akan coba bincangkan mana-mana yang ada masalah nanti sewaktu kelas lah. Di luar kelas pun boleh, tidak ada masalah. WhatsApp saja dengan cikgu. Dan akhir sekali, kita telah berjaya menamatkan silibus kita, yaitu adalah tajuk pembelajaran yang terakhir di tingkatan 5 lah. Dan selepas ini kita akan membincangkan soalan tadi. Seterusnya kita akan membuat praktis-praktis untuk yang boleh mengukuhkan pengetahuan kamu dalam semua soalan di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Dan selepas ini kita akan buat banyak soalan model matematik. Begitu juga dengan set-set soalan sebenar SPM lah. Baik, itu sahaja daripada cikgu. Semoga apa yang cikgu sampaikan ini kamu dapat menerima sebaiknya. Cikgu minta maaf kalau ada tersilap dari segi tutur bahasa. Apapun, stay safe. Janganlah keluar-keluar. Kes kita sangat tinggi sekarang ini. Jaga diri baik-baik. Dan stay di rumah belajar. Apa yang tidak paham tolonglah tanya dengan cikgu ya.
Dan dengan itu, cikgu ucapkan selamat belajar, stay safe, stay at home, jaga diri baik-baik, dan together towards success.